Honorable MLA Sir, Dorsing Ronghang, Mankodo Honorable MLA Sir, Shri Rupsing Teron, lapen ke Mankodo Honorable MLA Sir, Shri Bidya Sing Engleng, alanglitum aphan sitame karchopeji aphansi neli pachini. Alanglitum Samson Sing Ingti. Alanglitum kedeng ponji aphan neli. Kachingrum arni. Ilitum ke aphrang ke adui ahoi abi. Nani Sibsagar si kedo, mane ke Golaghat si kedo, nani ke Nagaon si do, nani ke Morigaon si do. Sita ilitum aphan je district nangkepi pen, district nangkepi pen kachingrum cheng arni ke Karbi atum ahavar kedak, Karbi atum alongle kedak pu laso abang ke ningkan 1951 pini arni, laso arni si pini abang ke ilitum nangkepi. Lasi Karbi atum kachingrum arni si ilitum pu nangji labang. Itum district ke longlo. Itum district longlo lapen ke ilitum halaso district ke ahut me Bengali atum ta delegation nangdo. District pi nangji pu Bordoloi Commission kevang ahut, itum nang Bordoloi Dimapur along kevang ahut. Lapen ke Tiwa atum ta nangdo, Rengma Naga atum ta nangdo, Assamese atum ta nangdo. Je Karbi Anglong aphan ke isi district pi nangji. Hala aphrang ke Mikir Hills Tract pu, mama latum kedo atum aphan ke laso adim si angthek si British 1884 pensi nangkehok pon. Ne Karbi atum nanama kedo pu abang ke British atum. Lasi ilitum abang ke 1951, dak ke 17 November anke ilitum ke non ove kedo atum chinivek nangji. Lake ilitum Karbi atum emethang adim aklong kachelong arni lo lapen Karbi akhei atum kachingrum arni lo halai. Halai na. Nana pen kedo pen isi ko, isivet alongle lo lapen ke isi ahavar lo dak ini. Laso kachingrum arni abang ke lake 17 November 1951. Lapen moning abang ke 75 years kepleng. Ningkan 75 kepleng. Moning abang ke nini biji lapen ke dak akaprek kaprek university along Vice Chancellor pen chenglok, scholars atum pen chenglok,